dalam sesi ini and give you a little picture of them. Dan memberikan saudara sedikit gambaran tentangnya. The kinds of things that they teach. Hal-hal yang diajarkan di dalam Injil-Injil ini. We're actually going to read some of the passages together. Bahkan kita akan membaca beberapa yang dituliskan bersama-sama. I think the best way to see that Jesus is not a Gnostic is to read these texts. Saya rasa cara yang terbaik untuk menunjukkan bahwa Yesus bukan Gnostik adalah dengan membaca teks-teks ini. This will be new stuff. Ini akan merupakan bahan-bahan yang baru. But I hope it will be interesting. Tapi saya harap ini akan menarik. Let me just read through the names of these other gospels. Jadi saya akan membacakan nama-nama dari Injil-Injil yang lain ini. And I'm going to stop and tell you about a few of them as I do. Dan saya akan berhenti dan menjelaskan beberapa dari yang kita baca. Not all of them have the name gospel. Tidak semua memakai nama Injil. Because many of them present themselves as revelations about Jesus. Karena banyak menyatakan bahwa ini merupakan wahyu tentang Yesus. So we have the Apocalypse of Peter. Jadi kita ada Apokalips Petrus, The Apocryphon of James. Apokrifon dari Jak-Pus, The Apocryphon of John. Apokrifon Yohanes. This Apocryphon of John is important. Apokrifon Yohanes itu sangat penting. When we found these Coptic Christian texts from the 3rd century. Ketika kita menemukan teks-teks Kristen dalam Koptik ini, actually they are manuscripts from the 4th century, but they represent 2nd and 3rd century texts. Jadi sebenarnya banyak juga yang dituliskan di dalam abad keempat, tetapi ini mewakili abad kedua dan ketiga. And we found them about 60 years ago in a location in Egypt called Nag Hammadi. Ya, dan kita menemukan kira-kira 60 tahun yang lalu di dalam suatu lokasi di Mesir, Nag Hammadi. The book that we found the most copies of was the Apocryphon of John. Dan sebenarnya buku yang paling banyak kopi yang kita temukan adalah Apokrifon Yohanes. Which tells us that it's a very important Gnostic gospel. Dengan demikian menunjukkan kepada kita bahwa ini adalah Injil Gnostik yang sangat penting. What is interesting about this gospel? Yang sangat menarik mengenai Injil ini is that when the scholars started to read it and translate it, yaitu ketika para ahli membaca dan mencoba menerjemahkannya, they thought to themselves, we've heard this story before. Dan mereka berpikir, kita pernah mendengar kisah-kisah ini sebelumnya. And as they were reading, they realized that the church father Irenaeus, dan ketika mereka membaca, kemudian mereka sadar bahwa Bapa Gereja Irenaeus, who wrote in 180 AD, di mana dia menulis di dalam tahun 180 Masehi, when he was describing what Gnostics believed, ketika dia menggambarkan apa yang dimaksudkan dengan kepercayaan Gnostik, was telling the story of the Apocryphon of John. Ternyata ini adalah mengenai kisah di dalam Apokrifon Yohanes. So the book that was found to be the most used at Nag Hammadi. Jadi buku yang dianggap merupakan penemuan yang paling penting di Nag Hammadi is the book that Irenaeus chose to describe this movement. Adalah buku yang Irenaeus pakai untuk menggambarkan gerakan ini. And even though many people say these are new gospels, sehingga walaupun sebenarnya banyak orang mengatakan ini adalah Injil-Injil baru, missing gospels, Injil-Injil yang hilang, hidden gospels, Injil-Injil yang tersembunyi, we've known about their contents for over 1800 years. Tetapi sebenarnya kita sudah mengetahui isinya selama 1800 tahun ini. They're not so new after all. Ternyata tidak begitu baru. They are collecting government checks for being senior citizens. Mereka sebenarnya seperti orang-orang senior citizen yang kemudian mengambil cek-cek dari pemerintah. Dialogue of the Savior. Dialog dari Sang Penyelamat. Eugnostos the Blessed. Eugnostos yang diberkati. Excerpta ex Theodoto. Excerpta ex Theodota. Gospel of Bartholomew. Injil Bartolomeus. Gospel of the Egyptians. Injil orang-orang Mesir. Gospel of Mary Magdalene that the Da Vinci Code talked about. Injil Maria Magdalena yang dibicarakan dalam Da Vinci Code. The Gospel of Judas that you've already heard about. Injil Yudas yang tadi sudah dibicarakan. By the way, there is now a third interpretation of the Gospel of Judas. Omong-omong, sekarang ada terjemahan ketiga dari Injil Yudas. In the National Geographic version, Judas is the hero. Karena di dalam versi National Geographic, Yudas adalah pahlawan. In the rebuttal version, Judas is a demon. Tetapi kemudian versi yang menentang itu menyatakan Yudas sebagai iblis.
In the third version, he's not quite a hero and he's not quite a demon. Di dalam versi yang ketiga dia tidak bisa dikatakan pahlawan tetapi juga bukan iblis. He's something in between. Dia kira-kira di tengah. Because he is the recipient of revelation from Jesus that the other disciples don't get. Karena dia adalah penerima wahyu dari Kristus yang tidak terjadi pada murid-murid yang lain. And this is usually a commendation of the person receiving the revelation. Dan ini biasanya merupakan pujian terhadap mereka yang menerima wahyu. But he's also told he won't get to the highest heaven. Tetapi dia juga diberitahukan bahwa dia tidak akan mencapai level yang paling tinggi. So he's not really a hero either. Jadi dia bukan benar-benar pahlawan juga. This is actually the interpretation of Judas I think today makes the most sense. Dan saya rasa ini merupakan tafsiran mengenai Injil Yudas yang paling masuk akal menurut saya. So we are 10 minutes into the lecture. Jadi kita sudah masuk 10 menit ke And dalam I've seminar. already told you something new. Ya, saya sudah memberitahukan sesuatu yang baru. The Gospel of Nicodemus, Injil Nikodemus, the Gospel of Peter, Injil Petrus, the Gospel of Philip, Injil Philip, Gospel of the Savior, Injil Sang Penyelamat, the Gospel of Thomas. Injil Thomas. This is certainly the most important of the collection. Dan ini merupakan sebenarnya yang paling penting dari kumpulan koleksi itu. It is very debated. Dan ini merupakan sesuatu yang sangat bisa didebatkan. The Gospel of Thomas is 114 independent sayings of Jesus. It's not really a gospel as we think of it. Sebenarnya Injil Thomas bukan seperti Injil yang kita biasa mengerti, tetapi terdiri dari perkataan-perkataan Yesus yang berdiri sendiri, 114 perkataannya. There's no story of Jesus' ministry. Tidak ada kisah Yesus sebagai pelayan. Simply a collection of teachings. Jadi hanya merupakan koleksi dari ajarannya. And what is interesting about it is, Dan yang menarik tentangnya, if you read these 114 sayings, jika kita membaca perkataan yang berjumlah 114 itu, about 25% of them you go, I've heard that before. maka kita akan melihat bahwa 25% dari perkataan itu kita pernah mendengarnya. Because 25% of it sounds like Matthew, Mark, Luke, or John. Karena 25% itu sebenarnya mirip sekali dengan apa yang dituliskan di dalam Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. You read another 25% of it, Kita membaca 25% yang lain, and you go, that sort of sounds familiar. dan kita mengatakan, ini juga rada kita kenal. Because it sort of sounds like Matthew, Mark, Luke, and John. Karena rada-rada mirip dengan apa yang dituliskan di dalam Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. And then there's the other 50%. Kemudian 50% yang lain, And you read that, dan kita membaca, and you go, I've never heard that before. dan kita mengatakan, oh itu tidak pernah saya tahu. Because it doesn't sound at all like Matthew, Mark, Luke, or John. Karena sama sekali tidak mirip dengan Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. And this mixture in this gospel has intrigued scholars. Dan campuran yang tertera di dalam Injil ini kemudian menarik perhatian para ahli. Because it's clear that some of the input that Thomas has is input like what we see in our biblical gospels. Karena jelas sekali bahwa ada sebagian yang terdapat di dalam Injil Thomas itu adalah yang sama atau mirip sekali dengan apa yang kita dapatkan dalam Injil-Injil Alkitab. But it's also clear that other material that we have from the Gospel of Thomas isn't related at all to what we're familiar with. Tetapi juga sangat jelas bahwa ada hal-hal lain di dalam Injil Thomas yang sama sekali tidak relevan, tidak ada hubungan dengan apa yang kita kenal. Almost all scholars believe that some of these sayings may actually go back to Jesus. Dan banyak sekali para ahli yang percaya bahwa kemungkinan sekali beberapa dari perkataan-perkataan ini benar-benar sebenarnya dikatakan oleh Yesus. That's conservative and liberal scholars. Baik ahli-ahli konservatif maupun liberal. But most of it probably doesn't go back to Jesus. Tetapi mungkin kebanyakan perkataan itu tidak sebenarnya disebutkan Tuhan Yesus. And the date of this gospel is put anywhere from the 60s Dan para ahli menyatakan bahwa penulisan itu mungkin dari kira-kira 60 tahun 60 all the way to 180. sampai tahun 180. And most scholars put it in the 2nd century. Dan kebanyakan para ahli meletakkannya di dalam abad yang kedua. Those who like this gospel Mereka yang suka dengan Injil ini will argue that it represents evidence that there was more than one kind of Christianity in the 1st century. menyatakan bahwa ini membuktikan bahwa ada lebih dari satu tipe kekristenan di dalam abad yang pertama. So we're going to take a look at some of the sayings of this gospel in a little bit. Jadi kita akan melihat kepada beberapa perkataan yang ada di dalam Injil ini. There's the gospel of Thomas the Contender, Ini ada yang disebut sebagai the Gospel of Thomas the Contender, the proto-evangelium of James,
Proto-Evangelium dari Jak-Pus, the Infancy Gospel of Thomas, Infancy Gospel of Thomas, jadi Gospel Injil Thomas yang mungkin permulaan, the Gospel of Pseudo-Matthew, Injil daripada Pseudo Matius, the Gospel of Truth, Injil kebenaran, and now my favorite name out of the entire collection. dan sekarang nama yang paling saya suka dari koleksi ini. You don't say this name normally. Biasanya kita tidak mengatakan nama ini. You say it like this. Kita mengatakannya seperti ini. Hypostasis of the Archons. Ya, jadi mengatakannya seperti itu. It will be the title of a movie someday. Dan ini suatu hari akan menjadi titel film. It means the reality of the rulers. Ini berarti realita dari para penguasa. And what it depicts is the creation of the spiritual world. Dan apa yang digambarkan adalah penciptaan daripada dunia rohani. And many of these gospels discuss the creation before we get to the creation of man. Dan banyak sekali Injil-Injil ini sebenarnya menggambarkan penciptaan sebelum masuk kepada penciptaan manusia. I like this title so much. Saya begitu menyukai judul ini. I can't just say it once. Saya tidak bisa hanya menyebutnya satu kali. So, hypostasis of the Archons. Ya, jadi saya menyebutnya sekali lagi. The interpretation of knowledge. Tafsir, interpretasi pengetahuan. The letter to Reginos, Jadi surat kepada Reginos. also known as the treatise on the resurrection. Ini juga disebut mengenai tulisan mengenai kebangkitan. Pistis Sophia. Pistis Sophia. I sound like I'm at a graduation naming graduates. Ya, saya seperti kalau lagi wisuda, lagi menamakan wisudawan. The next one is another title I like. Dan yang berikutnya, judul yang saya suka juga. The second treatise of the Great Seth. Jadi ini adalah tulisan kedua daripada Great Seth. We're still looking for the first treatise on the Great Seth. Kita masih mencoba menemukan tulisan yang pertama. Ini kan yang kedua. Sophia of Jesus Christ. Sophia dari Yesus Kristus. Teachings of Sylvanus. Pengajaran dari Silvanus. The Tripartite Tractate. Tripartite Traktat. A Valentinian Exposition. Eksposisi Valentinian. And then fragments that we have so little of, there's no name attached to them. Dan juga ada kepingan-kepingan yang kita temukan sehingga tidak ada nama yang dicantumkan. These include the Papyrus Egerton II, Di mana mencakupi Papyrus Egerton. the Papyrus Oxyrhynchus 840. Jadi Papyrus Oxyrhynchus 840. The spelling quiz comes later. Dan spellingnya itu nanti. The Strasbourg Coptic Papyrus. Dan kemudian Strasbourg Coptic Papyrus. And then we have other gospels that are mentioned in our writings from the church fathers, but we have not found yet. Tetapi ada Injil-Injil juga yang disebutkan di dalam tulisan bapak-bapak gereja yang tidak kita temukan. These include the Gospel of the Hebrews, Dan ini mencakupi Injil daripada Injil Ibrani, the Gospel of the Nazareans, Injil orang-orang dari Nazaret, and the Gospel of the Ebionites. dan Injil orang-orang Ebionit. The last two Gospels, the best we can tell, belong to Jewish Christians of the latter part of the first century. Yang bisa kita katakan dua Injil terakhir itu adalah Injil yang ditulis oleh orang Kristen Yahudi dari abad pertama akhir. That's the entire list. Jadi itulah daftar keseluruhan. When that wondrous theologian Dan Brown wrote the Da Vinci Code, Dan kalau kita melihat apa yang dituliskan oleh Da Vinci Code, Dan Brown, he said there were 84 Gospels. dia mengatakan bahwa ada 84 Injil. There are not 84 titles on that slide. Tidak ada, kalau kita lihat tidak ada 84 titel di sini. Around 36. Sekitar 36. Now, I need to set some context for these lost Gospels. Dan saya sekarang akan memberikan konteks mengenai Injil-Injil yang hilang ini. What some scholars will say is that history is written by the winners. Beberapa ahli akan mengatakan sejarah ditulis oleh para pemenang. They don't just say this about biblical scholarship, they say it about history in general. Dan mereka tidak hanya berbicara tentang Alkitab, mereka berbicara tentang tulisan-tulisan secara umum. And there is some truth to this proverb. Dan ada kebenaran mengenai apa yang dikatakan di sini. Because what we retain in history is because someone retained it for us. Karena apa yang kita dapatkan mengenai sejarah adalah karena ada orang yang memeliharanya. And usually the writings that support those who won is what is retained. Dan biasanya mereka yang menulis, yang mendukung orang-orang yang menang itu yang kemudian dipelihara. Whereas those who lost their writings are destroyed or forgotten.
Sedangkan mereka yang kalah tulisannya mungkin sudah dihancurkan atau dilupakan. So when these texts were dug up at Nag Hammadi in the 1940s, Dengan demikian ketika teks-teks ini didapat dari galian Nag Hammadi, people said, "What a find." dan orang mengatakan, wah, penemuan yang luar biasa. We now have another part of the conversation of early Christianity. Sekarang kita mempunyai bagian lain dari kekristenan awal. Jadi dialog-dialog mereka. Rather than hearing the winners talk about the losers, Daripada kita mendengar para pemenang berbicara tentang orang-orang yang kalah, we get to hear the losers talk about themselves. maka kita sekarang bisa mendapatkan orang-orang yang kalah ini berbicara tentang diri mereka sendiri. And everything about that is true. Dan segala sesuatu yang ada itu benar. We are getting the other part of the conversation. Karena kita sekarang bisa melihat dialog atau pembicaraan yang lain. And that is very valuable to have. Dan ini merupakan sesuatu yang sangat berharga. But another claim that came with this is more troublesome. Tetapi kemudian apa yang klaim yang mereka katakan ini yang sebenarnya bagi kita merupakan sesuatu yang bermasalah. The argument is that these texts that represent the losers represent another kind of early Christianity. Yaitu mengatakan bahwa teks-teks ini yang mewakili para orang-orang yang kalah, yang mewakili gambaran yang lain dari kekristenan. And this early Christianity, this other early Christianity, this alternative Christianity, Dan kekristenan awal ini yang alternatif ini, this alternative Christianity has the same age as what we know as Christianity today. dan mereka mengatakan bahwa kekristenan alternatif yang awal ini mempunyai penanggalan atau masa yang sama dengan apa yang kita miliki. And so what existed in the first century Jadi apa yang ada pada abad yang pertama were many kinds of Christianities, adalah berbagai jenis kekristenan. of which Gnostic Christianity was one example. Sedangkan di mana kekristenan Gnostik itu merupakan salah satu contohnya. And these lost gospels represent Gnostic Christianity for the most part. Dan Injil-Injil yang hilang ini terutama mewakili kekristenan Gnostik. The argument is that eventually what became Christianity defeated the alternatives. Jadi argumentasinya adalah apa yang kemudian disebut sebagai kekristenan itu yang mengalahkan yang alternatif ini. But this happened much later in the 4th century. Tetapi ini sebenarnya terjadi nanti pada abad yang keempat. And they projected their victory back onto the earliest century. Dan kemenangan yang di abad keempat itu diproyeksikan ke belakang seakan-akan sudah menang pada abad yang pertama. So now we have a very important question in front of us. Sehingga sekarang kita mempunyai pertanyaan yang penting di depan kita. Do these lost Gnostic Gospels Apakah Injil-Injil Gnostik yang hilang ini have a claim to go back to Jesus mempunyai klaim bahwa mereka sebenarnya sampai kepada Yesus and the earliest period of the Christian movement? di dalam gerakan kekristenan yang paling awal? I'm going to show you conceptually why this cannot be. Dan saya akan memberitahukan kepada saudara secara konsep kenapa ini tidak mungkin. But first I have to tell you what Gnosticism is. Tetapi pertama-tama saya akan memberitahukan saudara apa yang dimaksudkan dengan Gnostisisme. Gnosticism is a set of dualisms. Gnostisisme adalah suatu set mengenai dualisme. Now that probably was really not clear. Dan mungkin ini tidak terlalu jelas. When you think of dualisms, think of contrast. Ketika kita berbicara tentang dualisme, pikirkan kontras. Something good and something bad. Sesuatu yang baik dan sesuatu yang jahat. Part of the dualism is the contrast between good and evil. Karena bagian dari dualisme adalah kontras antara yang baik dan yang jahat. Another important contrast for Gnosticism is the spirit world is good, but matter is not. Salah satu lagi kontras adalah dunia rohani itu baik, tetapi materi itu jahat. So that which is spiritual is positive. Jadi sesuatu yang rohani itu positif, But anything physical that you can touch or Tetapi- feel is not. tetapi segala sesuatu yang fisik yang bisa kita rasakan, yang bisa kita pegang itu jahat. This is a form of what we call Neoplatonism. Dan ini sebenarnya apa yang kita sebut sebagai Neoplatonisme Comes out of Greek philosophy, yang muncul dari filsuf Yunani, and the philosopher Plato, yaitu Plato, who thought that spiritual truth was far more important than matter. yang mengatakan bahwa kebenaran rohani itu jauh lebih penting dari materi.
To be saved in this Christian Gnosticism Untuk bisa diselamatkan di dalam Kristen Gnostik ini, is to have proper knowledge about this dualism yaitu bahwa kita harus memiliki pengetahuan yang benar tentang dualisme ini. and to appreciate that you are at your core a spiritual being. Dan menghargai bahwa kita pada intinya adalah makhluk rohani. But that your physical body and this creation are inherently evil. Dan bahwa tubuh kita yang fisik di dalam dunia ini sebenarnya adalah sesuatu yang jahat. And not worth saving. Dan tidak patut atau tidak layak untuk diselamatkan. This is going to become one of the key differences Dan ini akan merupakan salah satu kunci perbedaan between Christianity antara kekristenan and Gnostic Christianity. dan kekristenan Gnostik. This attitude was called Gnosticism Sikap ini disebut sebagai Gnostisisme because it comes from the Greek word gnosis, which means knowledge. karena ini diambil dari kata Yunani gnosis yang berarti pengetahuan. And it means you had this knowledge of being a spiritual being. Dan itu bahwa engkau memiliki pengetahuan bahwa engkau adalah makhluk rohani. In Christian Gnosticism, Di dalam Gnostik Kristen, the result was two kinds of spirituality. hasilnya adalah dua jenis kerohanian. Some Gnostics said you can do whatever you want with your body because your body doesn't matter. Ada ajaran Gnostik yang mengatakan kita boleh melakukan apa saja dengan tubuh kita karena tubuh kita tidak penting. It's a very immoral form of Gnostic Christianity. Dan itu menjadi bentuk yang sangat tidak bermoral dari Gnostisisme. And the church fathers like to talk about it because it made Gnostic Christianity look bad. Dan para bapak-bapak gereja sering membicarakannya karena ini membuat Gnostik kelihatan tidak baik. But the other part of Christian Gnosticism Tetapi bagian lain dari kekristenan Gnostik was an ascetic kind of Christian Gnosticism where one disciplined the body. itu adalah suatu sebenarnya estetik di mana seseorang tuh mendisiplinkan tubuhnya. And there was a kind of spiritual discipline associated with it. Dan mereka juga melakukan disiplin rohani berkenaan dengan itu. Now with that background in place, Dan di dalam latar belakang ini, I want to very quickly work through as many of 4 themes as I can in the time I have left. ya saya akan berbicara mengenai 4 tema di dalam waktu yang masih tertinggal ini. These 4 themes are God and creation. Jadi 4 tema ini adalah Allah dan ciptaan. The second is the person of Jesus. Yang kedua adalah pribadi Yesus. The third is the nature and scope of salvation. Yang ketiga adalah natur dan lingkup dari keselamatan. And the last is the work of Jesus. Dan yang terakhir adalah karya Yesus. I'm sure we'll get through the first 2. Saya percaya kita pasti bisa mencakupi yang pertama dan kedua. We may or may not get to the latter 2. Mungkin kita tidak tahu apakah kita bisa mencakupi yang terakhir 3 dan 4. But the first 2 are by far the most important. Tetapi 1 dan 2 ini jauh lebih penting. So first, God and creation. Jadi pertama Allah dan ciptaan. And I take you now back to the Apocryphon of John. Dan sekarang saya akan membawa saudara kembali kepada Apokrifon Yohanes. This is a mid-2nd century text. Ini adalah teks pada pertengahan abad kedua. And in a complete contrast with the Old Testament, Dan dengan sangat kontras dengan perjanjian lama. God does not create, Allah itu tidak mencipta. and the creation is flawed. Dan ciptaan itu sebenarnya ada cacatnya. Let me give you another thought to think about while we're talking about this. Ya, jadi saya akan memberikan pikiran yang lain selama kita masih membicarakan ini. We talk about the Old Testament today Kita ketika berbicara tentang perjanjian lama sekarang ini, because we have a New Testament that talks about Jesus. karena kita ada perjanjian baru yang berbicara tentang Yesus. But in the period of the earliest Christians, Tetapi di dalam periode Kristen awal, the 1st century and even the early 2nd century, pada abad pertama atau permulaan abad kedua, they didn't think about a New Testament. mereka tidak memikirkan tentang perjanjian baru. They did all their talking about Jesus through the Hebrew Scripture. Jadi mereka membicarakan tentang Yesus melalui Alkitab Ibrani. That was all the scripture some Christians had. Karena itulah Alkitab yang dimiliki oleh orang-orang Kristen tersebut. And this is very important. Dan ini merupakan sesuatu yang sangat penting. The Christian church embraced the Hebrew Scripture. Sehingga kita harus mengerti bahwa gereja Kristen memeluk Alkitab Yahudi. So any material that would have been acceptable to a movement born out of Judaism Jadi semua materi yang bisa diterima oleh gerakan yang muncul dari Yudaisme
would be in line with the story of creation that comes out of the Hebrew Scripture. akan sejalan dengan kisah penciptaan yang ada di dalam Alkitab Ibrani. So I promised you we'd look at some of these texts. Jadi saya berjanji kita akan melihat pada teks-teks ini. Let's take a look at the story of creation according to the Apocryphon of John. Mari kita melihat kisah penciptaan menurut Apokrifon Yohanes. And I have given you the versification here. Dan saya sudah memberikan di catatan di sini. So if you want to go home and check my references, Jadi kalau saudara mau mengecek referensi yang saya berikan di sini, in your home Apocryphon of John Bible, ya di mana saudara memiliki di rumah Apokrifon Yohanes, you can check it. ya saudara boleh There mengeceknya. actually are books sold today, Sebenarnya ada buku-buku yang dijual sekarang ini, sometimes called the other Gospels yang kadang-kadang disebut Injil-Injil yang lain, or the other Bible atau Alkitab yang lain, or the Nag Hammadi text, atau teks Nag Hammadi, in which you can read this material. di mana saudara sebenarnya bisa membaca materi ini. And the reason this stuff is important Dan alasan kenapa materi ini penting, is because there are television shows today karena ada program-program TV that talk about these yang books, berbicara tentang buku-buku ini, as well as the books being in bookstores, ataupun buku-buku yang dijual di toko-toko buku in religion sections. di dalam seksi agama. Or these books are taught in universities Atau buku-buku ini diajarkan di universitas that discuss early Christianity. yang mendiskusikan kekristenan awal. Okay, let's take a look at the story of creation. Jadi coba kita lihat kisah penciptaan. 2:233 to 4:10 is a long description of God's uniqueness. Ya, jadi 2 ayat 33 sampai 4 ayat 10 itu adalah merupakan deskripsi yang panjang mengenai keunikan Allah. He is more than a God. Dia lebih dari seorang Allah. Nothing is above him. Tidak ada yang di atas dia. He is illimitable, Dan dia tidak dapat terbatasi, total perfection, kesempurnaan total, immeasurable, tidak dapat diukur, invisible, tidak kelihatan, eternal, kekal, unnameable, tidak dapat dinamakan, pure, murni, holy, kudus, not corporeal, doesn't have a body, tidak korporeal, maksudnya tidak ada tubuh, superior from all other beings among a variety of attributes. dan dia berada di atas dari segala makhluk di dalam atribut-atribut yang beraneka ragam. He is an eon or spiritual light giving spiritual light. Dia adalah ion atau terang rohani yang memberikan juga kepada terang rohani. He is at rest. Dan dia istirahat. It was his thought that performed a deed, and she came forth. Adalah pemikiran dia yang melakukan suatu tindakan dan dia perempuan muncul. She is the forethought of the all. Jadi dia merupakan apa yang dipikirkan oleh yang sempurna ini. And the glory of the barbello. Dan kemuliaan dari barbelo. The barbello is the invisible virginal spirit. Barbelo itu adalah roh yang tidak kelihatan yang murni. So here we have a female deity. Jadi di sini kita melihat ada Allah yang perempuan. Created by the top God. Ya, diciptakan oleh Allah yang utama. Next is named a series of eons that came from the Father. Dan kemudian dinamakan ada satu series dari ion yang muncul dari Bapa. This is the creation of more gods. Jadi ini adalah penciptaan dari Allah-Allah yang banyak. What she produced was imperfect and different from her appearance. Apa yang dia ciptakan merupakan sesuatu yang tidak sempurna dan berbeda dari dari dirinya sendiri.